Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyada studiyamızğa teşrif buyurğan musafirimiz ile biz yüz bergen Ukraina informatsion vastalarında haberlerni muzakere etecekmiz. Men hatırlatam ki, biz künde 6 saat canlı yayın yapamız ve bu 6 saat canlı yayın devamında işğal etilgen Qırım, işğal etilgen Qırımnıñ azat etilüvi yönelişinde yapılğan faaliyetler, Ukraina etrafında olğan durum ve halqara arenada yüz bergen adiselerni muzakere etemiz. Ve hatırlatmağa ister edim ki, bu sebepten bizim canlı yayınlarımızda er vaqıt telefonlar çalışa. Bizlerge canlı şekilde telefon açma imkânına saipsiñiz. 067 63 46 130 ATR telekanalına canlı şekilde telefon açıñ, sualleriñizni seslendiriñiz, siziñ sesiñiz bizler içün aqiqaten de çoq müim. Ya da Skype adresimizni qullanıñız, atr.tv, buyurıñız, bizlerge telefon açıñ, siziñ sesiñiz bizler içün aqiqaten de müim. Em de ATR telekanalına em maneviy, em de maddiy destekni kerçekleştire bilesiñiz. Maneviy ceetten bizim YouTube saifemizge abone oluñız, anda ne qadar çoq insan abone olsa, o qadar çoq digerleri de bizim yapqan haberlerimizni körecektir. Bu ise informatsion cebede alıp barğan küreşimizde büyük bir destektir. Ve maddiy ceetten destekni köstermege istegenler bizim Patreonımızğa abone ola bile. Onıñ linkini ekranlarğa rejissörlarımız çıqara. Bu link boyunca kirecek olsañız, anda çeşit türlü destek seviyeleri çıqacaq. Anda küç ve quvetiñizge köre ATR telekanalınıñ balaban qorantasınıñ angi bir azası olmaq istegeniñizni seçe bilesiñiz. Bu bizlerge ayaqta turmağa ve Ukrainanıñ ana qıtasında faaliyetimizni devam ettirmege yardım etecektir. Men ise soñki haberlerden başlamağa ister edim. Malüm olğanı kibi, şimdi eñ çoq muzakere etilgen ve böyle aktual olğan meseleler sırasında bu tünevin aqşam Amerika Birleşken Devletleriniñ prezidenti Jozef Baydenniñ Rusiye prezidenti Vladimir Putin ile videokonferentsiya vastası ile körüşüvi oldı. Ve demek, bu körüşüvni Ukraina ealisi, asıl da epimiz çoq bekley edik, çünki ğarbiy informatsion vastalarınıñ bildirgenine köre, Ukrainanıñ aqibeti içün müim olğan bir körüşüv dep adlandırğan ediler bu körüşüvni. Ve faqat körüşüv ötkerilmezden evel bile bir çoq yerlerde, em Rusiyede, em Amerikada, em Avropa Birliginde, em de Ukrainada bu körüşüvden böyle bir müim qararlar çıqarılacağına ümüt beslemey ediler iç bir taraf. Ve öyle de oldı, aytqanlarına köre, bir çoq siyasetçilerniñ ve analitiklerniñ. Aynen bu meseleni biz muzakere etecekmiz. Amma, demek, Beyaz evde aytqanlarına köre, Jozef Bayden bu muzakereler devamında, eger ki Rusiye Ukrainağa büyük çarplı savaş başlatacaq olsa, çoq ciddiy ve küçlü yaptırımlar işke kirsetecegi aqqında uyardı Putinni ve böyle aytqan Beyaz ev. Keliñiz, diñleyik. Президент Байден висловив глибоку стурбованість Сполучених Штатів і наших європейських союзників ескалацію сил Росії навколо України і дав зрозуміти, що США і наші союзники дадуть відповідь рішучими економічними та іншими заходами в разі військової ескалації. Bunıñ beraberlikte qayd etmeli ki, bu körüşüvden evel aslında Rusiye tarafından çeşit türlü teklifler seslendirilgen edi ve, demek, aytılğan bu qırmızı çizgiler belgilengen edi. Hususan, Putin, onıñ etrafında olğanlar bu keçken afta devamında özüniñ şartlarından birini seslendirdiler. Misal olaraq, böyle bir qırmızı çizgi, şart, talap: bu Ukrainağa NATOnıñ kirmemesi, yani NATOnıñ şarqiy bölgelerge keñleştirilmemesi Rusiye içün işte qırmızı çizgi olğanını aytıp keçken edi Putin. Ve bu mesele yönelişinde Amerika Birleşken Devletlerinden ve NATOdan onıñ şarqiy bölgege keñleştirilmeycegi ile bağlı kifayet talap ettiler. Amerika Birleşken Devletleri ve hususan Jozef Bayden bu kibi qırmızı çizgilerni iç bir şekilde qabul etmegenlerini ve red etkenlerini qayd eteler. Hususan bu aqta havfsızlıq mesüliyetçisi Sallivan ayta. Keliñ, onı diñleyik. Не було жодних поступок, жодних зобов'язань. Я вам скажу чітко та прямо, що він не давав таких зобов'язань. Він дотримується тези про те, що країна має бути здатною вільно обирати, з ким їй об'єднуватися. Bunıñle beraberlikte şunı qayd etmege kerek ki, Kremlde de, elbette ki, Sukünetni saqlamadılar, anda da susmadılar. Olar öz tarafından Ukraina meselesi boyunca böyle muzakereler devam ettirilmesi ile bağlı añlaşmalarğa kelgenini aytıp keçtiler. Bunıñle beraberlikte qayd etmeli ki, bu video konferentsiya vastasında olğanından evel avropalı Ukrainanıñ ittifaqdaşları da, demek, eger ki Rusiye böyle bir çarplı savaş başlatacaq olsa, aqiqaten de böyle ciddiy sanktsiyalar kirsetilecegi aqqında ayttılar ve sanktsiyalar ile bağlı böyle haberler bar, diñlemege teklif etem. Я скажу, дивлячись вам у вічі, як президент Байден сказав, дивлячись у вічі президенту Путіну, що те, що ми не зробили у 2014 році, ми готові зробити зараз. Ukraina sualleri boyunca mesül olğan Viktoriya Nulandnıñ da aytqanına köre, Amerika Birleşken Devletlerinden Amerika ve onıñ ittifaqdaşları, eger ki Rusiye böyle milliy Ukrainağa savaş başlatsa, asıl da onı finans sistemlerinden izolâtsiya ete bilecekleri ihtimalını aytıp keçti. Ми говорили про заходи рівноцінні повноцінній ізоляції Росії від світової фінансової системи з усіма наслідками для російського бізнесу та народу. İşte bu ve diger meselelerni biz studiyamızğa teşrif buyurğan musafirimiz ile laf etmege azırmız. Riza ağa Şevkiyev, Milliy Meclis azası. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Riza ağa. Riza ağa, men bilem ki, siz böyle halqara meseleler, demek, halqara uquq ve halqara, demek, yüz bergen adiseler ile meraqlanğan Milliy Meclis azamız olaraq ve bu mesele yöñelişinde qıymetli fikirler ifade etken Milliy Meclis azamız olaraq bu meseleni laf etmege istedim siznen. Zira taqip etkendirsiñiz bu soñki bir ay içerisinde yüz bergen kergin vaziyet, demek, Ukrainanıñ sıñırlarında olıp keçken Rusiyeniñ arbiyleriniñ toplaşuvı, ğarbiy taraftan, demek, bu raatsızlıqlar, Ukraina taraftan mına aytılğanlar ve bunıñ yekünlenüvi meselesinde Biden, Putin körüşe. Amma yekünlenecekmi, demek, Rusiyeniñ bu şimdi kerginlik yaratqan vaziyeti yoqmı, bu körüşüvden soñ belli olacaq, dep ayta ediler bir çoq tehqiqatçılar. Siz ne añladıñız bu körüşüvden? Bu körüşüvge men bir taraf, bir problemanı deyim, açıqlamağanlarına bek raatsızlanam. Eger de Biden aytqan sözlerine baqqanda, eger de Ukraina, это, Rossiya Ukrainağa agressiya etip askerlerin kirgizse ve tırışsa böyle bir cenk açmağa, o zaman Amerika çeşit sanktsiyalarnı işletecegin böyle işandıra. Amma da baqıñ, eger de Rusiye agressiya işi yapmasa, Ukrainağa cenknen kirmese, arbiylerin ordusın cıyıp da dislokatsion yerlerine qaytıp ketse, endi ne oldı? Maşallah Rusiyağa, maşallah Putinge, onnen bittimi iş? Men bir yerde işitmedim Qırım ve Donbass sözlerin, bilesiñmi? Eger de Rusiye kirecek olğanına ya kirmeycek olğanına oña baqmay, ne içün birinci yerde Qırım ve Donbass qoyulmay? Men añlaysızmı, bazarlıq kete, sanki kirmese, maşallah Putin, kirse, o zaman sanktsiyalar. Yoq, ya orta yerde, birinci yerde qoyulmaq kerek edi. Bu laflar etkende o Bidenniñ, men ümüt eter edim, aytqanına aytsa edi, eger Qırımnı ve Donbasstan çıqıñ da qaytarıñ Ukrainağa. O birinci yerde. Ekinci yerde, eger siz da bu becermeseñiz, çıqmasañız Qırımdan, o zaman sizge da bir keskin sanktsiyalar yapacağın işandırmaq mümkün edi. Amma olar tek agressiya yapmağa, tek Ukrainağa kirmege böyle laf alıp bardılar. Ebet, o Rusiye cenk yapacağına men evelden de ayta edim, men özüm de işanmayım. Çünki eger Rusiye Ukrainağa qarşı cenk başlasa, onen öz Rusiye ğayıp olacağın olar da duyadırlar. Çünki o zaman bütün dünya yapışacaq Rusiyağa. Ya, belki de mına Rusiyeniñ böyle mahsus şekilde Ukraina sıñırlarında askerlerini toplağanı ve arbiy vaziyetni kerginleştirgeni aynen bu sebepten, yani daa çoq böyle kergin vaziyet yaratmaq da böyleliknen işte ğarbiy ülkelerni sanki dersin qorqutmağa, sanki dersin közlerini boyamağa, olar işte birinci bu kibi problemanı körsin, ekinci işte sırada qalğan Qırım ve Donbass vaziyetinden daa biraz zayıflaştırsınlar pozitsiyalarını. Yani siyaset böyle mi? Evet, men de öyle añlayım. Böyle laf ketkende Qırım, Donbass çetke qalğan kibi ola. Sanki bir razılıq berilgen kibi ola. Añlaysızmı? Öyle bir laf alıp baralar. Men oña, ocama bek iç de razı degilim. Birinci yerde Qırım ve Donbass qoyulmaq kerek. Şimdi mesela da, ne bu Biden dedi, ana onıñ nesi yardımcısı, eger de bu agressiya yapsa, o zaman 14 senesi yapılmağan sanktsiyalarnı biz işletirik dey. Ya toqtañ, ya ne içün o 14 senenin sanktsiyalarını siz bugünge yapmadıñız? Ne içün 14-15 senelerde başlamadıñız o sanktsiyalarnı? Ne içün alıştırdıñız bütün dünyanı, ana 8 yıl tolacaq bu okkupatsiya ve anneksiya olğanın? Ne içün indemey oturdıñız, beklediñiz Rusiye şey yaqınlaşqan Ukrainanıñ sıñırına? Ya, keliñiz mına hatırlamağa tırışayıq. 2014 senesi işğal, demek Qırımda işğal başlay alacaq olsaq, işte yanvar, fevral aylarını Qırımda işte bu yeşil adamçıqlar peyda olalar. Yani bu protsessler asılda o vaqıt 2014 senesi yañı yıldan başlap 18 martqa qadar, 16 martqa qadar, soñra onı çoq çabuk, çoq tez şekilde keçken edi. 2 ay içerisinde aman-aman Qırım işğal etildi dep aytmağa mümkün. Eger ki bundan evel azırlıq faaliyetini, 20 yıllıq, 25 yıllıq azırlıq faaliyetini köz ögüne tutmaycaq olsaq. Herhalde işte o vaqıtları 2014 senesi Amerika Birleşken Devletleriniñ bir de bir şekilde yardım etecegine, bu vaziyetke kirişecegine, Qara deñizge Amerika Birleşken Devletleriniñ işte gemileri kirip bu vaziyetniñ toqtatacağına qırımtatarlar ve şahsen siz o vaqıt ümüt ete ediñizmi? Yani ğarbiy devletlerniñ buna yol bermeycegine nasıl tüşünceler edi o vaqıt ğarbiy ülkeler ile bağlı sizde? Ebet, öyle bir beklemek degen şey, bir işanç bir taşlay edik öyle şey, öyle areketlerine. Amma böyle keskin, açıq laflarını biz işitmey edik. Qırımdan biz o zaman anda edik, 14 senesi, andan işitmey edik. Tek bizge kele edi haber, ana sanki Amerika aytqan eken Ukrainağa silâ qullanmañ, o şey agressiya toqtalır, bir şey, bir şey dep öyle toqtattılar Ukrainanıñ bu yeşil adamçıqlarğa bir ücüm, bir areket yapıp olarnı urıp çıqarmağa Qırımdan olar toqtattılar. Ya o zaman da ne içün o zaman bu sanktsiyalarnı başlamadılar? Ne içün bir keskin sanktsiyalar başlamadılar? Siz bu sualge cevapnı tapıp oldıñızmı bu 8 yıl içerisinde? Siziñ fikiriñizce ne içün böyle infantil dep aytmağa mümkün reaktsiya olğan edi o vaqıt? Ya da bu prezidentke de bağlı olğan bir şey edi, Obamağa? 14 senesi men bilesem geopolitik oyunları başqa bir alda ediler. Olar o zaman bu büyük ükümetler, Avropa ükümetleri öyle bek saqınmay ediler bu Rusiyanıñ yapqan yaramazlığına, qulaq asmay ediler. Çünki o çetke qalğan kibi bir problem, bir şeyler Ukraina içinde, onıñ devamı olmaz dep öyle tüşünedirler. Amma özleri ücüm yapıp başlasa ediler Rusiyağa, saqına ediler, Rusiya olarğa qarşılıq yapacaq ve yader raketler taşlacaqtır dep, onıñ içün pısıp oturdılar çetke çekilip. Amma bu 8 yıl içinde olar köreler Rusiyanıñ Tek toqtaması degil, o ucumğa kete, er zaman yañı areketler uydurıp çıqarıp, yana dünyanı qorquzıp başlay, yana da Ukrainağa yaqınlaşa, sanki cenk başlacağın, cenk başlacaq kibi. Amma aytam, ebet, o cenk başlamaz, amma dünya, dünya qaltıray, dünya, Avropa qaltıraylar, saqınalar bek. Kim bile bu Putinin qafasına ne çalıştıra o. Onıñ içün ne demek mümkün? Eger Bayden böyle özüniñ bir qırmızı çızıqların çızıp qoydı Putin ögüne, neler yapacağın, amma olarnı yapacağın degil, men ister edim, daa bir qoşma yapmaq kerek edi, sen mana meselâ, mına saña bir yıl, o bir yıl içinde Qırımnı boşatacañ ve Donbasstan çıqıp keteceñ dep, böyle bir sözler qoşmaq kerek ediler. Amma o ayttı tek Ukrainağa şey kirseñ, Bu yañı agressiya yapsañ, o zaman bu sanktsiyalarnı çalıştıracaq. Aytam da, eger Rusiye şi sıñırnı keçmese Ukrainanıñ, o zaman sanktsiyalar yapılmacaq eken da, o zaman Qırım, Donbass qalacaq eken olarnıñ qollarına. Bilesizmi, bu yañğız bir ne, bir areket. Añlaysızmı, bizler, olar özleri de aldanalar, Avropa ükümetleri de aldanalar. Rusiyeni Qırımda ve Donbassta qaldırmaq mümkün degil. A bu Bayden aytqan keskin, böyle öldürgen sanktsiyalarnı bugün çalıştırmaq kerek. Em onı beklemek kerekmey, Rusiyeniñ mutlaqa yana da sıñırın bozup, yana Kiyev tarafqa tanklarını aydağa. Men öyle sayam. Ana, baqayıq işte. Amma eger ki mına kene qaytacaq olsaq bu körüşüvge, demek, askerlerniñ yığması meselesine ve bu sanktsiyalar meselesine, ki, bu körüşüvden evel Jozef Bayden Avroka Avropa Birliginiñ müim beş memleketleri ile böyle bir körüşüv ötkerdi ve olar bir böyle önemli bir pozitsiyanı, bir pozitsiyanı köz ögünde tutqanları ile bağlı qarar çıqardılar, dediler ki, eger Misal, Rusiye Ukrainağa böyle büyük savaş başlatsa, çoq müim böyle yaptırımlar kirsetilecek ve bu yaptırımlar sırasında Rusiyeniñ tamamı ile halqara bank SWIFT sisteminden çıqarılması, işte oña qarşı daa da şiddetli sanktsiyalarnıñ kirsetilmesi, soñra rublniñ konvertatsiyasınıñ sıñırlandırılması kibi böyle büyük bir yaptırımlar işletecegini ayttılar. Siziñ fikriñizce, bu kibi Sanktsiyalar ile qorqutuv, Rusiyeniñ Ukrainanıñ diger bölgelerine kirişmesine, işte, böyle bir sıñır ola bilemi? Yani, Rusiye bu kibi sanktsiyalardan qorqup aqiqaten de özüniñ ekspansionistik, imperialistik, demek, ğayelerinden vazgeçe bilemi? Yani, bu böyle preventivnaya mera dep aytalar da, sıñırlanuv usulı olaraq çalışa bilemi? Men bilsem, Rusiyeniñ, Putinniñ bütün yapqan areketleri mutlaqa dünya, Amerika, er kim bu Qırım ve Donbassnı unutqaylar, razılıq bergenler. Bu yañı sanktsiyalarnı işandıralar, amma bu sanktsiyalarnı qaç yıldan beri işandıra ediler, amma yapmadılar, becermediler, tek laf-laf. Bugün şey endi prezident, Amerika prezidentiniñ ağzından çıqtı bu laf. Ebet, o tesirli olmalıdır, men belesem, Amerika prezidenti böyle aytqan soñ, o artqa qaytmaz ve bu sanktsiyalarnı çalıştırır. Amma yanı da ne vaqıt çalıştıracaq? Eger ki Rusiye. Eger olar sıñırnı keçseler, Ki zaten Ukraina keçtiler keçseler. 8 yıl E, evelsi. keçtiler, amma o başından ayttı Bayden, biz Ukrainanıñ bütün topraqları qaytarılacaq, dep onı aytıp keçti, amma sanktsiyalarnı tek Yañı yañı agressiya başlağan soñ çalışacaq çalıştıracaqların böyle men öyle añladım onı. Bu men bellesem azlıq nedostatoçnost demek mümkün. Onı böyle alda qaldırsalar, ebet men öyle tüşünem, Rusiye şey yana da bu ordusın çekecek, yerlerine yerleştirecek. Bular da tınacaqlar. Anadan bir 35 adamnıñ sanktsiyalarınıñ üstünden çıqardılar. Amerikada Rusiyeniñ adamlarına. Em de Şimaliy ekim, Şimaliy ek, demek, aqım eki gaz borusına bağlı olğan Amerika Birleşken Devletleriniñ mudafaa bücetine de sanktsiyalarnı kirsetmediler, lâğu ettiler. Onı da qorquzıp ayttılar, eger netse, biz onı da qapatırıq, dediler. Asla aytam. Amma çalışmasına endi aman-aman izin bermey. Endi Rusiye keldi, qorquzdı, çekildi, er şey başladı normal olmağa. Şimdi diplomatlar da yerlerine kelirler, dünya tınar, başlarlar çalışmalar, dünya tınç, cenk yoq, er kes razı. Yoq, Ukraina razı degil, qırımtatar halqı razı degil. Bizim halqımız anda işğallar tübüne, bizim halqımıznı öyle sıqıp başladılar, asla endi kelip bugün Meclisniñ reisiniñ birinci muavinin alıp hapiske tıqqan soñ, o qadar ondan sebep bütün milliy areketni o neti bir qorquv sindirecek ola. Em böyle qonuşqanda adamlar saqınalar, deyler, mında şey bir adım böyle bir nete yapacaq olsañ, yaqalap qapatırlar. Endi olar köreler bular ne, nege ne becereler, neler, nege azırlar yapmağa. Nariman Celâlnı böyle hapiske alğan soñ. Yani öyle olıp qaldı ki, bugünde bugün qırımtatarlarnıñ problemaları, qırımtatarlarnıñ vaziyeti geopolitikağa bağlı olıp qaldı. Çünki Qırımnıñ işğalden qurtarılması, körgenimizge köre, bu böyle geopolitik faaliyetler içerisinde bulunğan bir müim qısımlardan ve elementlerden biri dep aytmağa mümkün. Ve şübesiz ki, mında Ukraina devleti, eger ki ğarbiy taraftan, ittifaqdaşları tarafından böyle şiddetli destekke saip olmasa, bu mesele yöñelişinde biraz zayıf qala dep körüne. Belki de öyle degildir. Nasıl tüşünesiz? Ebet, öyle olmalıdır, amma Ukrainadan yañı bir areketler yapmaq kerek. Mencasına, baqıñ, bular keliştiler, eger Rusiye ordusını çekse, er şey tınacaq, Qırımnıñ lafın az çıqacaq, Qırım içün şimdi böyle keskin sanktsiyalar yapmacaqlarını bildirdiler, añlaysızmı? O bek havflı bir laftır. Men belesem, şey bize Krımskiy platforma bar. O Qırım platformasını çalıştırmaq kerek de, ve prezident, bizler prezident de qoşulıp, o platformanen yaqınlaştırğa bizge qırımtatar halqına avtonomiya bergeli, natsionalnıy territorialnıy avtonomiya berilmek kerek de, o avtonomiya berilgen soñ, o zaman Ukraina oñğa çıqaracaq bu sualni, bu Qırım platforması adından toplaşuv, bu ükümetlerniñ adından ve onda baqılıp, o bu avtonomiyağa razılıq berip, yañı bir laf çıqacaq. Tamır halqınıñ avtonomiyasını özü baqsın, nasıl yaşamağa Qırımda. Onıñ aqqı bar çezmege, qaysı ükümet içine yaşamağa, Rusiyemi, Ukrainamı. Qırımtatar halqı sayladı Ukrainanı evelden. Onıñ içün de Rusiye onı mutlaqa boşatmaq kerek ve bu avtonomiya, qırımtatar avtonomiyası Ukraina içinde böyle yaşamaq kerekler. Bu yañı bir silâh, er zaman men onı aytam, yañı bir silâh, onı qullanmaylar. Ne içün de, ne içündir bizim Ukraina ükümetimiz onı qullanmay. Bizler ne qadar onı aytamız, o oña qulaq asmay. Amma bir onı, o şey mutlaqa şey bir aktual bir problema oldı, añlaysızmı? Ana, yana keri qaytayım. Ordusın Rusiye çekecek, diplomatlar yerlerine kelecekler. Ay, şükür, çoq şükürler dep başlaycaqlar yaşamağa. Qırım işğallı tübüne qalacaqlar. Eger de bu adımlarnı Ukraina yapsa ve qoysa sualni qırımtatar halqınıñ avtonomiyası, halqnı qurtarmağa, qurtarmaq içün işğallarnı andan çıqarmaq keregini, O zaman yañı bir adımlar yapıp bolur edi dünya da meselâ. Mına, avtonomiya meselesine daa qaytırmız. Siz Qırım platformasını qayd ettiñiz. Malüm olğanı kibi, keçenleri Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Yuqarı Şura tribunasından çıqışta bulunğanı vaqıt dedi ki, şimdi Birleşken Milletler Teşkilâtından Qırım platformasına halqara teşkilâtnıñ statusı berilmesini bekley ekenler. Aslında Birleşken Milletler Teşkilâtı böyle bir halqara teşkilât olaraq diger teşkilâtlarğa mandat berilmesi kibi imkânı barmı? Yani Birleşken Milletler bunı yapa bilelermi? Bilesizmi, men bu o qadarlıq bunı añlap olmadım, ne içün öyle mutlaqa status böyle ondan berilmek keregini, asla onıñ ustavın güzelce oqup añlamaq kerek. Kerekmi o iş, bu adımlar ya kerekmeymi? Amma platforma endi tüzüldi, platformağa ükümetler toplandı, endi olar qarar, deklaratsiya imzaladılar. O deklaratsiyanı endi on baqmaq kerek. Amma eger şey onıñ böyle statusını, sanki bir registratsiyasın qabul etmek içün OONğa başlasalar çıqarmağa, o da yana çoq uzaq vaqıtlar alacaq, belkim yıllar olacaq. Bizge o bek, bek men begenmeycek olam, bugün Qırım platforması deklaratsiyasın baqmaq, baqtırmaq kerekler OONda ve ondan soñ, mına aytqan kibi, tırışmaq kerekmiz, avtonomiya berilgedi, o, bu avtonomiyanı köstermek, kösterilmek kerek OONda ve anda o avtonomiya qabul etilge sayılğay, belki bu statusın avtonomiyağa bermek kerektir, meselâ. Añlaysızmı? Platforma bu vaqtınca, platforma Yani quruldı. avtonomiya halqara teşkilât halqara teşkilât olmaz ki. Yani biz mında Olmaz, halqara teşkilât ebet statusı olmaz. aqqında Amma, aytamız. amma Ukrainanıñ böyle adımlar yapqanına olar biz sayamız dep, dep öyle bir qarar çıqarmaq mümkünler. Böyle tüşünceler kele bazıda aqılıma, ebet, Ya mına, qıdırmaq kerek. keliñiz, böyle bir tasavvur etmege tırışayıq. Mına, yarın Ukraina Yuqarı Şurası, demek, Ukraina Anayasasına Qırımnıñ statusı deñiştirilmesi ile bağlı qanun qabul ete, bu muhtar qırımtatar milliy territorial muhtariyeti tizile dep aytayıq. Allah qısmet etse, olur biz bir vaqıtlarda, sadece böyle tasavvuriy şekilde degil. Mına kelecek saba ne ola? Yani nasıl areketler başlanılması lâzim? Demek, bu kibi muhtariyet şimdi Qırım işğal etilmezden evel qabul etilecek olsa ki, etilir dep ümüt etemiz. Ne ola? Nasıl siz köresiñiz bu çalışma işlerini? Ne deñişecek? Mına bir, eki, üç, nasıl köresiñiz bunı? Böyle bir o qanun olacaqtır. Qanun çıqqan soñ, o qanunğa çeşit neler, bölgüler qoşulacaqtır ve nasıl onı çalıştırmasın, adımların, nasıl adımlar yapmasın, men körem, meselâ, o qırımtatar milliy avtonomiyanıñ qurmaq içün bizge kerek onıñ içine tüşünmege, birincide, şi parlamentni qurıp olmamız, çünki halq işğallar tübüne. Amma bakanlıqlarnı, ministerstvo, olarnı qurıp olurıq. Amma onıñ içün Olar parlament şi kerek. bugün bar, meselâ, prokuratura bar, Qırımnıñ SBUsı bar, natspolitsiya bar. Ana, olarğa mutlaqa toldurmaq kerek, qırımtatar halqınıñ yaşlarını işke kirgizip ve bu avtonomiya avtonomiya statusından baqıp, bağlap, olarnı çalıştırıp ve böyle işğallardan qutulğances böyle bir repetitsiya olmaq kerek. Bu yaşlarımız, bizim halqımız ögrenmek kerekler, kirmek kerekler ükümet işine. Eger bizim halqımız bu ükümet işine içine kirip çalıştırmasalar, ögretilmese, bizler yarın Qırımnı boşatqan soñ bizler becerip olmamız o yerge kirip çalışmağa. Ükümet onı azırlamaq kerek. Ya Çünki bunı bugün muhtariyetsiz de şimdi de yapmağa mümkün. Şimdi de mümkün, amma Soñ? amma bugün bu Yapılmay o qadar, yapılmay. Amma avtonomiya berilgen soñ, Anayasada deñişmeler kirgizilgen soñ mecbur olacaqlar yapmağa. Bilesizmi, mına aqlıma. Yani yapılmağanları bu istek olmağanı, yani devlet tarafındanmı siyasiy irade olmağanı sebebinden bu kibi küçük meselelerniñ çezilüvi yöñelişinde manialar peyda ola, olsun, işte çeşit türlü Qırım ile bağlı strukturalarda qırımtatarlarnıñ mevcudiyeti olmaması? Yani bu kimge bağlı olğan, kim O, kim keder ete? ükümet, ükümet, Ükümet keder ete. Ükümette çalışqan adamlarca bayağı adam bar. Tek Ukrainağa qarşı çalışqan soyları bar ve qırımtatar halqına da qarşı çalışqan soyları bar. Eger olar böyle qarşılıq yapmasa ediler, bizge bu işğallar 14 sene keri, 23 yıl içine avtonomiya berilir edi. O küçler qarşılıq yapalar. O küçlerni yeñmek kerek. Onıñ içün deyim, bu qanunlar deñişip, bu qanun boyunca yapılsa edi, o küçler mecbur olur ediler çetke çekilip ve yol açılmasına. Men, meselâ, istorik, tarihli bir nelerni oquy edik, oquğan edim arhivlerden. Soñ? Anda Qırım avtonomnıy ASSR qurulğanda halqımız da o qadarlıq. Bu 1921 senesi. O, 21 senesi. Halqımız da o qadarlıq ükümet işlerine çekil qoymay ediler, olar çalışmay ediler, öz yaşayışınen anda yaşay ediler. Ükümet işinge bek az adam çalışa edi. O zaman ASSR qurulğan soñ er bir konferentsiyalarda, partsobraniyalar netkende, konferentsiya, syezdlerde bu part neleri, sekreterleri çıqıp otçöt bere ediler. Ne qadar qırımtatar halqından kirgizdiler ükümetke. Olarğa bir ne bar edi, buyruq bar edi. Tamır halqı mutlaqa 30% ükümet işlerine kirmek kerek. Yani bu kvotalar ayırılması Kvotalar meselesi. yaptılar da, on em çalıştıra ediler, em kontrol yapa ediler, em alıp toldura ediler ükümetni qırımtatar halqımızdan. Böyle adımlar yapılmaq kerek. Şübesiz, amma bu insanlar, yani eger ki qırımtatar milliy territorial muhtariyetimiz qurulacaq olsa, qurulsa, Ukraina ana qıtasında bile şimdi, ümüt etemiz ki, bu olur yaqın zamanlarda, kene de teklif etilmesi lâzim olğan kadrlarnı azırlamaq faaliyeti endi şimdiden başlamalı, menim añlağanıma köre, endi şimdi, şu saniye, şu daqiqa. Bu kadrlarnıñ azırlanması meselesinde yapılğan faaliyetlerge nasıl qıymet kesesiñiz? Mına siz Milliy Meclis azası olaraq, sizge halq mandat berdi, Riza Şevkiyev. Sizden soñra yeriñizge kelecek insanlarnı köresiñizmi? Riza Şevkiyevniñ talebesi barmı? Menim talebelerim çoqusı Qırımda qaldılar. Ebet, bar, mında da yaşlarımız çoqtır, bayağı bar. Güzel oquğan, politik taraftan böyle bir Tasilli. Milletçiler, halqını sevgen adam, yaşlar, olardan olurlar. Olarnı şey, Qırımdan biz ya çekmek kerekmiz adamlarnı, yaşlarnı böyle işlerge, öyle de olur, bir böyle strukturalar etrafına çalışıp başlağanda. Amma başta başlamaq kerek, mında Ukraina tarafta, materikte çalışqan yaşlarnı böyle buyurtıp olarnı, olarnı bu işlerge qoşup ve olar birinci olmaq kerekler. Birinci mındağı halqımıznıñ yaşları olacaqtır. Ebet, bayağı balalar bar bizge, bar. Men aslında bilesiñ ne içün bu meseleni, aslında yaşlar meselesi bizim kelecegimiz, mına bilesiñiz keçenleri demek Qurultayımıznıñ Birinci Qurultayımıznıñ tiklenilgeninden 104 yıl tolğan edi de, biz işte Noman Çelebicihan, Cafer Seydamet ve daa bir çoq bizim diger liderlerimizni hatırlay edik, ziyalılarımıznı ve ilâhre. Ve olarnıñ işte tarihına, biografiyasına, tercimeiy alına baqacaq olsaq, olar bu milliy mucadelege çıqqanları vaqıt çoq genç ve çoq yaş ediler. Noman Çelebicihan asıl da işte qırımtatar milliy ükümetini tizgeni vaqıt anda 33 yaşında edi. 32. 33 yaşında edi. Cafer de Seydamet de aynen öyle. Ve daa bir çoq qalğan olarnıñ diger, demek, safdaşları, ittifaqdaşları deyik. Yani bu milliy mücadelege çıqqanlarda çoq genç ve yaş ediler. Ve meraqlısı şunda ki, demek, Noman Çelebicihannı Qırım, bütün Qırım musulman icra komitetiniñ reisi seçkenleri vaqıt, demek, oña ülemalar, daa da qartlar, aqsaqallar böyle bir mandat bergen ediler. Yani olar gençlerde aqiqaten de böyle parlaq kelecekke potentsial kördiler. İşte, bu vaziyet aqiqaten de ğururlandıra dep aytmağa mümkün ki, siziñ de nesiliñiz milliy areket yoluna çıqqanı vaqıt çoq genç yaşta ediler ve endi işte kene de nevbetteki imtian, mania, Qırım işğali. İşte, degenim şunda ki, bugünki, demek, bu milliy mucadelede gençler ve yaşlar tarafından bu ıntıluv ne derecede, nasıl qıymet kesesiñiz, nasıl körüne sizge? Mına kelecekte bu, demek, devletimizni tikleycek, onı köterecek, Çelebicihanlar hayal etken İsviçreni yapacaq gençlerimiz ösemi? Olar ösedir, bardır, amma özlerinden köstermediler, kösterip olmadılar. Bir problema bar, işğallı, halqımız çoq sanda. Ekinci problema, bizde Qurultaynıñ bir položeniye, ne deyler? Qararnamesi. Oña baqqanda biz Qurultay keçirip, yañı meclis saylap olmaymız, yaşlarnı qoşup olmaymız. Endi yañı meclis saylaması qoyuñ, endi mümkün edi yaşlarnı qoşmağa mecliske, meclisni bir kötertmege, pekitmege mümkün edi da çalıştırmağa, mında, Kiyevde, meselâ. Onıñ bir nesi bizim polojeniyamız o qadarlıq yoqtır. Onı nasıl çezmeli daa böyle yolun tapmadıq. Bilmem, belkim da bir zaman kelip bir bu elektron saylavlarına, onlayn saylavlarına kelirikmi, o işanç taşlasaq oña. Ya asıl da mülkünmi bu şimdi işğal şaraitlerinde Qurultay seçimlerini, Milliy Meclis seçimlerini ötkermege? Siz aslında bu bundan evel seslendirilgen ğayege nasıl baqasız? Bilesizmi, onı mümkün... Gençler tarafından seslendirilgen ğayege. Baqıñ, Qurultay saylavlarında, Meclisni saylağanda gizli rey berile. Gizli rey berile. Eger böyle bizim bir bir elektron programma olsa, halqımız çaresi olsa gizli onlayn nege çalıştıp saylavlarğa iştirak etmesine mümkün olur edi. Amma işanç kerek bizge o programmağa, onıñ içine FSB kirmegey, onıñ içine özüniñ özüniñ proyektlerin bizim boynumuzğa as taqmağa, yani osından da, ondan da saqına. Bu bir, diger, diger saylanğanlar içerisinde, işte, Rusiyege, Rusiye tarafından, işte, verbovkağa oğrağanlarnıñ olmaması meselesi de bar, ya da bu kibi telüke yoq? Yoq, öyle verbovka olunğan soyu da tüşmek mümkün. O verbovka olunğan soyu bizim aramızğa da bardır. Men işanıp olmam, meselâ, bütün dünya ükümet padişalar yanına, prezidentler yanına olarnıñ agentleri bar, bizge de bardır o. Onsuz biz... Kördik zaten 2014 senesinde. Mına, 14 senesinden biz kördik de, ne qadar adamlar yüzleri açıldı, kördik. Amma Allağa şükür, kene de böyle faizeviy şekilde baqacaq olsaq, faizge baqacaq olsaq, çoq degil bu, çoq küçük qısım. Yoq, bizge çoq degil. Bizge, bilesizmi, agentke bek ağır olacaq bizim aramızğa yürmege, çalışmağa. Çünki onıñ er bir adımı millet içün hızmet etkenin kösterecek. O finans taraftan çalışsa ya da bir bakanlıqta çalışsa, o belkim o qadarlıq duyulmaz. Amma milliy organında çalışqan adam, o ya da o milletçi olıp çalışacaq, kim olsa olsun, ya da bir doğru yol saylaması o körünecek, onı er kes duyacaq, bilecek. Onıñ içün bizim milliy nemizge bek ağırdır agentlerni kirgizmege, bek ağırdır. Ondan başqa agentlerni olar kirgizip olurlar, mına meselâ aytamız da, strukturalar. ükümet strukturaların böyle tüzüp de ve repetitsiya çalıştırmaları yapılıp da, ana anda olar mümkünler öz adamların qoymağa, anda çünki çinovnik olıp çalışacaq, o böyle milliy areketlerine o qadarlı qoşulıp olmaycaqlar, olar çalışacaqlar, becerecekler ükümet işin. Ebet, anda da o zaman SBU bar, bizde razvedka bar, olar baqacaqlar, olar anda muqayt olacaqlar. Soñ. Yani eger ki bu FSBniñ qarışa bilecegi telükelerini qaldıracaq olsaq, elektron şekilde bu kibi, demek, ğaye kerçekleştirile bilemi deysiz? Eger böyle işanç olsa, ebet, onıñ işançını tapmaq içün biz bayağı bir konsultatsiyalar keçmek kerekmiz. Böyle bilgen adamlar, ükümet adamları, meselâ, SBO adamları andan baqmaq kerekler bu projeleri, programmalarnı. Olar işandırsalar, bunnen qullanmaq mümkün, o zaman mümkün bir saylayalar keçirmege. Eger böyle yolğa biz bir ne ilinip olmasaq, olmasa, yana da tüşünmek kerek, nasıl şekilde bu bizim yaşlarnı milliy areketke qoşmağa, Milliy Meclis yanına bu nasıl bir bölümler qurmağa da olar çalışqaylar. Olar er zaman Mecliste kelip çeşit programlar azırlağaylar, çeşit muracaatlar azırlağaylar. Olar kerekler Meclis yanına böyle içine kelip çalışıp, bu platformağa azırlağaylar sualler da, platformada onı baqıp, böyle bütün dünyağa çıqarğaylar. Böyle işler kerek yapmağa. Eger onı biz beceremasaq, o zaman halqımız tınacaq, añlaysızmı? Mına bir taraftan Rusiye qorquza Qırımda, ekinci taraftan bizim mında yaşlar tek özleriniñ qorantasını baqmaq içün bizneske ursalar, soñ ya milliy işleri nasıl alıp baracaqlar? O milliy işler, bilesiñ, er zaman, er zaman qaynacaq. Mına Qırımda, meselâ, mitingler yapqanda ana-babalar kele, yanlarına balaların ketire. Qarbaba bitalar kele, yanlarına torunların ketire. O torunlar, o balalar öseler baqıp ana-babalarına, qarbabalarına ve olar da milliy areketke qoşulmağa azırlar, terbiye alalar. Amma Rusiye tübüne, bu basqınlar, işğallar tübüne bizim yaşlar, balalar bu terbiyanı o qadar körip olmaycaqlar. Ana-babası da aytsa, o ufaq balağa çoq şey aytmaz, çünki o ufaq bala çıqıp mektepte barıp bu sözlerni aytıp başlasa, anda da o balanı başlaycaqlar incıtmağa, ocaları anda özleri FSB, FSB kibi çalışalar aslı bazı mekteplerde. Anda soñ azçıq ösken soñ, soñ bir fikirler añlata bileler baba-anası. Ya o baba-anaları da endi o yedi-sekiz yıldan beri, olar da bayağı yaşa keldi. 8 yıl içinde ne qadar qart-baba bitaları rametli oldılar. Añlaysızmı, yaşayış kete, yaşlar öse, qartlar kete, amma milliy areketni az bir şey, az bir şey bir tapmaq kerekmiz. Bilesizmi, böyle laf etkende men Azır, azır fikir mende de yoq. Formula. Onıñ içün yaşlar, meselâ, mına, eger bizi baqsalar, bu suallerni özleri de böyle bir tüşünceleri olsa, kelsinler, fikirleşeyik, laf eteyik, ne yapmaq mümkün, nasıl bu yolnı tapmaq mümkün, belkim bir yolun tapar. Bunıñ ile beraberlikte mına daa müim bir mesele bar ki, siz başta Nariman ağa Celâlnı qayd ettiñiz. Aqiqaten de artıq Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini ne qadar işte apishanede vatandaşlarımız buluna, çeşit türlü repressiyalar yapıla ve şimdi yañı böyle usullar sırasında bu Mahkeme binaları ögüne kelgenlerni de tutıp, olarğa memuriy davalar açıp, endi on ekişer gece apis cezasına. Marum bıraqalar. Ve şübesiz ki, Qırımda halq buna qarşılıq yapa bilecegi qadar köstere, kene de mahkeme binaları yanına kele, o işte Ukraina tarafından mında çeşit türlü bu meseleler etrafında narazılıqlar kösterile, informatsion ceetten destek alıp barıla devlet tarafından ve ilâhre. Ve dünyada bulunğan qırımtatarlarnı da alacaq olsaq, siziñ fikiriñizce ki, bizde böyle Bütündünya qırımtatarlar kongressi degen strukturamız mevcut, işte bütün dünya qırımtatarlarını köz ögünde alacaq olsaq ki, olar millionlar miqdarında, olar ne yapa bile? Mına bu aq qorçalav meselesine diasporalarımıznı dail etmek mümkünmi, dail etilemi, belki de etile, bilmeyim, nasıl bunı yapmağa mümkün, nasıl dail etmege qırımtatarlarnı, dünyadaki qırımtatarlarnı? Nasıl köresiz bu faaliyetni? Bizim halqımız tarih boyunca böyle hanlıqtan, hanlıq ükümetinden dağıldı, ğayıp oldı da, ondan soñ bizim halqımız bir ükümet, ükümetsiz yaşadı, soñ tek avtonomiya berilgende 21 senesi, onı da soñ ğayıp ettiler. Bizim halqımızğa böyle azırlığımız yoq oldı, añlaysızmı? Sıra-sıra ketişimiz bozuldı da, onıñ içün şey, bu siziñ sualiñizge bilmem nasıl bir cevap bermege, men asla bilmem, aytıp olmam, bilmem. Amma bu icra komiteti, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ icra komiteti toplaşuvları. Eger kongress içün aytsañız, mına, men aytqanım nege edi? Halqımız bu alıştı lider olğay. Han bar edi, soñ, nu, ebet, sovet zamanına bu etot ükümet bar edi, avtonomiya. Amma milliy arekette bizde Meclis saylanğan soñ bir lider sayıldı. Meselâ, Mustafa ağamız nas bu yaşayışınen böyle özüniñ özüniñ yaşayışınen kösterdi liderligin, bütün halq onı saydı, bütün işanç oña taşlandı. Em bugüngeri de halqımız onı lider dep saya, onıñ sözüne baqalar. Kongress degende, kongresske de bir adam kerek, lider olğay. Bilesizmi? Biz tırıştıq, meselâ, kongress Meclis reisiniñ qoluna onı da berildi. Men qarşı edim asla, Meclis reisi eki yerini de tutqay. Meclis reisi Mecliste olmaq kerek, amma kongreni başqa adam reislik yapmaq kerek edi. O zaman Yani reis olaraq Ankarada kene de men insanlar seçti de men bir de bir şekilde, yani toqta, mında o zaman men qaç kere çıqış yaptım Ankarada, Mustafa ağanı kongre reisi olğay. O zaman kongres da başqa başqaca çalışır edi, ben ümüt etem. Eger de bugün Türk dünyalarda bizim diaspora yaşağan adamlarda içine bir lider çıqsa, bu strukturanı men köterem dep başlasa, özüniñ projelerin, programmaların bizlerge kösterse, mecliste o baqılsa, halq onı qabul etse, oña tez toplap bir kongress, konferentsiyasın saylamaq mümkün edik. Amma yazıq ki, men öyle adam çıqmay. Özün köstermey, öyle adamlar barlar. Amma özlerin açıqlamaylar, köstermeyler, belki bek işanmaylar özlerine. Olarnı da azçıq çağırtmaq kerek, buyurğaylar ve çalışarlar. Meselâ, mına kongreni endi ne qadar vaqıt keçirmek kerekmiz, keçirmeymiz, yazıq ki. O kongressni... Bu pandemiya meselesi sebebinden. Ebet ki, pandemiya deymiz, bir şey deymiz, amma çeşit fleşmoblar, toplaşuvlar, konferentsiyalar, mına köremiz de, keçirile er yerde. Onı da mümkün edi keçirmege, belkim onlayn rejimnen keçirmek kerek, böyle, añlaysızmı, tek böyle bir bir toplaşuvlar keçirgen edik onlayn rejimnen, qonuştuq, laf etiştik diasporanen, amma böyle çezilecek sualler çıqmadı anda. Ögümizge ne, nas sualler bar da, bu kongreniñ işin bir canlandırmaq içün böyle sualler baqılmadı. Yani eki taraflı teşebbüs olmalı deysiñiz. Em diasporalar tarafından, em de bu taraftan. Ebet, bu taraftan da, andan da. Adam, bilesiñmi, adam bir özüni lider olıp köstermek kerek de, ve başlasa çıqışlar yapqay, efirge çıqqay, internetke çıqqay, onıñ yanına başlarlar adam, cemaat toplaşmağa ve oña qol tutarlar. O bir, o birinci adımdır. Meselâ, mına, tarihke baqqanda, ne zaman bir revolütsiya, bir şey ola, birinci bir lider çıqa, onıñ yarına, etrafına tarafdarları toplaşalar, başlarlar çalıştırmağa, ana soñ ükümetni de qoluna alalar, fraktsiyalar da özleriniñ, meselâ, bar, bizde, meselâ, Radağa, nege, bizim Radağa baqqanda, er bir fraktsiyanıñ özüniñ bir lideri bar, o toplay adamların, ana olarğa, olar da soñ onıñ tarafdarları cemaatnı, cemaatla çalışalar, cemaat olarğa reylerin bere, ana öyle bir qazanalar bir mandatlar ve politikağa kirip çalışalar. Onıñ içün bizge de öyle adamlar, yaşlar Ya belki qırımtatar siyasiy partiyasını qurmaq vaqıt keldi? Nasıl tüşünesiz? Belkim de, belkim de, öyle de mümkün. Amma yana da aytam da, onıñ... Yani parlamentke seçilmek içün böyle Herson bölgesine. Onı, başta bir, bir adam, birinci adam men dep başlaycam dep peyda olmaq kerek. Yanına da bir qaç dostları olmaq kerek, tarafdarları, ve oña da soñ qol tutqan adamlar, ondan başlamaq kerek. Amma sen olursıñ dep aytsaq birine, biz yañınıl, yañınıl, yañınılırıq. O, öyle olmaz. Meselâ, biri ayta, kim priyemlik olacaq, kim ne ola, öyle ne çalışmay. Öyle olsa qaydan çıqmalı bu insan, mına aytqanıñız? Priyemlik bilesiñ ne zaman çalışa? Ükümetlerde çalışa. Onıñ yanlarına ministrleri. Yani işlerini devam ettirmek içün. İşlerini çalışsalar, ebet, olar struktura boyunca priyemlik olmaq mümkün. Amma milliy arekette adamlar özlerin böyle özleri Teşebbüs köstermek. E, köterip köstermek kerekler. Çoq sağ oluñız, Riza ağa. Studiyamızğa kelip, suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler. Siz de sağ Milliy oluñ. Meclis azası Riza Şevkiyev studiyamıznıñ musafiri edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen sağlıqlaşmaq mecburiyetindem. Faqat siz ATR telekanalınıñ ekranları başından ayrılmañız, aman-aman beş daqqadan soñra biz devam etecekmiz. Sizni bu studiyada meslekdeşim Osman Paşayev selâmlaycaq, soñki haberlerni studiyağa teşrif buyuracaq musafirler ile muzakere etecektir. ATRli oluñız. Körüşkence.